Epiñizge hayırlı olsun! Merhaba, ürmetli seyirciler! Bugün bizde oyun nominatsiyasında soñki kastingimiz. Elbette, dostlar, ve biz yañı yıldızlarnı bekleymiz. Olar, şübesiz, pek çoq azırlandılar ve pek çoq vaqıt beklediler. Balalarğa söz beremiz. Buyurıñız, biz başlaymız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bugün bizge Naile Gulâmova ne körsetecek? Men birinci oyun oynacam Şeñ haytarması, ekinci oyun Tsıganıçka. Buyur. Naile, pek yahşı oynadıñ. Tap toqtatmağa olmadıq seniñ oyunnı. Pek yahşı oynadıñ, begendik tebessüm, areketleriñ, anteriñ. Episi umumiy alğanda 100%, men bellesem, yahşı bir oyun oldı, e? Em küçlü, em yımşaq, bek güzel. Mavile Ablâzizova. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, qızım. Qaydan keldiñ? Aqmeçitten. Aqmeçitten. Nasıl oyunlar oynacasıñ? Qırımtatar oyun Aliyem ve klassik oyun. Buyur, baqayıq. Sağ ol. Dudaqlarıñ al kiraz, şekerden tatlı tiliñ, Ah, güzelim desem az, yaqma, yandırma, gülüm. Dudaqlarıñ al kiraz, şekerden tatlı tiliñ, Ah, güzelim desem az, yaqma, yandırma, gülüm. Ah, güzelim Aliyem, qaçma, yaqma sen beni, Menim kibi bir danem, iç kimse sevmez seni. Ah, güzelim Aliyem, qaçma, yaqma sen beni, Menim kibi bir danem, iç kimse sevmez seni. Sözlerim yoq, amma ep bir aytacam, begendik, küçlü oynasıñ, muzıkanı yahşı diñleysiñ, areketleriñ yımşaq, aqquş kibi yaldaysıñ. Pek güzel, men begendim ve menim yanımda hanımlar otura, olar da begendiler, men olarğa mikrofon vermeycem, olar da menim kibi fikirimde. Çoq sağ ol, azırlan eki oyuncı. Aleyküm selâm, Adile. Handan keldiñ bizge? Qarasuvbazardan. Qarasuv, aha, mında, sen mında duvarnıñ artından ev eken. Hoş keldiñ bizim sanamızğa, bizim yarışımızğa. Men bilesem, sen yahşı azırlandıñ bu konkursqa, çünki nevbetteki adım bu final. Ondan keçmege isteseñ, davetname almağa isteseñ, şimdi tırışmaq kerek. Añladıñ, e? Men bilesem, sen bunı şimdi becerirsiñ. Azırsıñ? Sayğılı dostlar, bizim iştirakçımız sanada, menim yanımda ise onıñ qarbaba bitası Şabanovlar qorantası, Qarasuvbazardan milliy aş areketimizniñ veteranları. Keliñiz, olarnen de suhbet eteyik. Selâm aleyküm! Eldar ağa, siziñ fikriñizce, Canlı ses proyekti halqımıza fayda ketiremi? Men, arqadaş, isteyim aytmaya, men bütün ömürimi berdim halqıma, Qırıma, Vatanıma qaytmaq içün. Halqım episi olmasa da, yarısından ziyadesi qaytıp keldi. Men ister edim, menim bütün kulturam, bütün tilim, bütün er bir şeyim mında, Vatanımda olsun dep. Ebet, men gürüm, gür, mına köreyim. İ size balabandan balaban sağ ol isteyim aytmaya, başından başlap uborşçıçasına alacağız. Pek çoq ne yapaysız siz bizim kulturaya, bizim halqqa, cemaata. Ne aytacağımnı daje size laf tapamayım, valla bile, o hatta. Men bellesem, hatalar olsa da, men olarnı aytmaycam, çünki olar able bir ifaçıq hatalar. Eñ büyük, menimce, seniñ hatañ, bu tebessümiñ yoq. Bu eñ esas seniñ hatañ. Yahşı oynasıñ, elleriñ yımşaq, yahşı, tüz yüresiñ, yaldaysıñ. Ernest bey, daa ekinci oyunı bar. Daa ekinci oyunı baqacamız. Mümkün olsa, ekinci oyunda tebessümini bizge bağışla. Qızıl alma, qızıl alma pişken eken, Üzüp alıp qarasam qurt tüşken eken. Qızıl alma, qızıl alma pişken eken, Bizni başqa şunday savda tüşken eken. Nevbette bizim sanamızda dülber qız Elvina Seydametova. Hoş keldiñ, Elvina! Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Qaysı şeerden keldiñ, Elvina? Aqmescit şeerinden. Aqmescit şeerinden. Qaç yıl devamında sen oynaysıñ? O, doquz. Doquz yıl. Be, añlaşıldı. Demek, şimdi bir ciddiy bir oyun körecemiz biz. Buyur, baqayıq. dülber oynasıñ, tebessüm, areketleriñ. Biz sizge aytqan edik, azçıq böyle er şey añlaşılsa, biz sizni toqtatacamız. Qasevet etme. Pek dülber. Azırlan ekinci oyunı, vaqıtnı çozmayıq, dülber oynasıñ. Çoq sağ ol. İlyasova Elmaz. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Elmaz. Sen bizler içün bugün eki oyun azırladıñ, öylemi? E. Birincisi, anterine köre qırımtatar oyunı. Azırsıñ? Elmaz balam, maşalla, qolçıqlarıñ yımşaq, ayaqlarıñ küçlü, tebessüñiñ bar, beliñ doğru tutasıñ. Bizge yete o. Maşalla. Tehnik tarafından da maşalla. Maşağa, maşalla sağa Elmaz, episi areketleriñ candan yaptıñ, mına nazik, pek nazik oldı, sağ ol sağa. Bas, qızım, epite, sen basmasañ, men basam. Bas, qızım, epite, sen basmasañ, men basam. Seniñ basqan izleriñe men de keterip basam. Seniñ basqan izleriñe men de keterip basam. Bas, qızım, epite, sen basmasañ, men basam. Bas, qızım, epite, sen basmasañ, men basam. Epiteniñ qalaçların aşap qalan içmesin. Epiteniñ qalaçların aşap qalan içmesin. Nevbetteki iştirakçımız bizim Canlı ses yarışında Abkelâmova Şekufe. Doğrumı? Doğru. Birinci oyunı sen seçip aldıñ, üzbek, Horezm oyunı. Buyur, baqayıq, şeñ oyun olsun. Sağ ol. Avuz boyunda çelek, Yara yetişmek tilek. Havuz boyunda çelek. Sayğılı dostlar, bizim iştirakçımız Elmaz sanada şimdi öz ustalığını köstere. Men ise şimdi olarnıñ ana-babalarınen qonuşacam. Selâm aleyküm, adıñız, tanış etiñiz özüñizni. Men Susana, ana olam. Ya siz? Babası, adım Yusuf. Pek memnünmiz. Aslı, men körgenim kibi, siz şimdi böyle diqqat ile baqtıñız qızıñıznıñ çıqışını, özü de oynay-oynay baqtıñız. Siz oyuncı qorantasıñmı ya da ne? E, oynadım. Evde, evde bütün künlep oynaysız ğaliba. Başqa işnen oğraşmaysız. Seviyoruz oynamağa. Maşallah, men de doğrusını aytsam, bütün kün evde oynasam ki, göñlüm hoş ola. Menim bir sözüm bar, maşallah, ebet. Pek yaraştırdıñ sananı, yahşı oynadıñ, atik, dülber. Bütün güzel sözler seniñ içün şimdi. Hatalar, elbette, bu sözlerden soñ yoqtur. Men tapmadım hatalarnı, men tek quvandım, baqıp, seyir ettim. Çoq sağ ol! Ekinci oyunnı baqacamız, azırlan. Oyun nominatsiyasında soñki bizim iştirakçilerimiz öz çıqışlarını taqdim ettiler. Jüri azalarınıñ büyük bir işi bar edi. İşte, jüri azalarımız, sizge söz beremiz. Gülizar, çoq sağ ol. Bu fırsatnen faydalanıp, soñki ğalebelerni maña aytmağa fırsat. Çoq sağ ol. Ruhset berseñiz, men er kes qıznıñ ayrı-ayrı aytayım. Şimdi İlyasov Elmaz pek yahşı oynadı, eki oyunı da atik oynadı, hatalarını aytmadıq. Pek güzel oynadı, begendik. Amma baqıñız, er kes, er qız oynağanda bu soñ degil, siz oyun, öz oyunlarıñızdan, öz ustalığıñızdan üstünden çalışmaq kereksiz. Añlaysız, e? Şimdi finalğa kim keçecek, kim keçmeycek, onı şimdi biz aytacamız. Naile hanım, çingene oyunı, amma şimdi bu anterin azçıq Uymadı. Nu, nasıl uymadı? Uydı, amma bir yetmey bazı bir neleri. Podyubnik degen bir şey. Bu başqa. Şimdi Şabanova Adile içün aytmaq. Men, biz sizge ayttıq, tebessüm olmaq kerek. Ayttıq, keçken sefer yılda, e? Birinci oyunda ve ekinci oyunda bu hatanı sana da ayttıq, sen ise kene de öz istegini yapasıñ. Tebessüm yoq. Sen unuttıñ oyunı, sana toqtattıq, başından başladıñ, fırsattan birden bir imkân sana berdik, onı da qullanmadıñ. Ne içün? Bilmeyim. Amma, baq, eger de sen keçseñ, eger de keçseñ, men bellesem, bu tebessüm üstünden çalışmaq kereksiñ. Başqa, anda areketlerni yahşı yapasıñ, amma bu tebessümni, çünki artistik tarafı bu 50% ğalebe, 50%, çünki adam çıqqanda başta yüzüne baqamız. Tebessümine baqamız, amma sen bu tarafnı işlet, işletmeysiñ. Añladıñ sen? Mavile Ablâzizova, Şimdi bu baq, birinci oyun kene de küçlü edi, tatar, bizim milliy oyunlarımızdan. Ekinci oyun azçıq diger oyunnı seçmek kerek edi. Ne içün desen, bu pötük, nasıl, ayaqqabı, puantı degen bir Ayaqqabılarını onen, olarnıñ üstünde çalışmaq kerek, çoq çalışmaq kerek, dersler almaq kerek, anda, nasıl dey, bu qıyın olarnen oynamağa ve olarnıñ bu yarışta iştirak etmek içün çoqça onı çalışmaq kerek. Añladıñ, e? Men bellesem, şimdi men öyle hatanen aytam, amma sen meni añladıñ. Elvinoçka, biz seni pek begendik. Nazik, dülber, yahşı oynaysıñ. Men bellesem, şimdi kelecekte biz saña hatalarını aytqanda, sen olarnıñ üstünden çalışacañ. Çünki er kün öz üstünden çalışıp, yahşı, yahşı, yüksek derecege keçmek kerek. Ve Şekufe, Şekufe, elbette, men özüm çıdamadım, anda vardım, nasıl, küç yetmedi oturmağa, sennen oynadım. Sen bunı añladıñ, yahşı oynasıñ, pek dülber, yahşı. Baqıñız, endi. Neticeler nasıl olacaq? Neticeler, boldurdıñ diñlemege, e, Gülzar? Neticeler, üç davetname. Finalğa keçe ve dan üç davetname finalğa keçe. Altı davetname finalğa. Siz er episiñiz, qızlar, finalğa davet etilesiz. Biz sizi bekleyik finalda. Qızlar, çoq sağ oluñız, maşallah. Eki, üç, dört, beş, altı. Maşallah! Alğışlar! Soñki gruppamız pek, Alğışlaymız! pek küçlü olğan. Şabanova Adile içün bir teklifim bar. Maye hanum söz berdi, finalda bekim ustaz olaraq saña senen çalışsa, söz berdi, seniñ tebessümüniñ üstünden çalışacaq ve sen de oña yardım eteceñ. Añladıñ? E, añladım. Yahşı, çoq sağ oluñız, qızlar. Epsiñiz, maşallah, dülbersiz, yahşı oynadıñız. Sağ oluñız. Ne ise, bizim oyun nominatsiyasında kastingimiz bitti. Soñ, Ruslan, begendiñmi? Pek begendim. Çeşit türlü çıqışlarnı biz kördik. Çoq balaçıqlar mıtlaq bugün epsiler finalğa keçtiler. Amma, Gülzar, Mına, baqıñ, bizim bu jüri azalarımız böyle bir merametli soyları. Belki de biz keçerik finalğa? Olar da bizni seveler. Kel, biz şimdi fursatnen faydalanıp, şimdi bu sanağa bizim jüri azalarımıznıñ ögünde bir oyun deşeyik. Nasıl baqasıñ buğa? Men razım! Muzıka! Gülizar, Ruslan, maşallah, pek yahşı oynaysız. Biz pek begendik, amma afsus ki, ekinci tur bitti. Dostlar, siz keçke qaldıñız, amma siz qasevet olmañız, kelecek yılda biz sizni bekleymiz. Bu mevsim endi sizler içün bitti ve keçke qaldıñız. Endi biz tek finalğa azırlıq köremiz. Çoq sağ oluñız, kelecekte körüşermiz. Sağlıqnen qalıñız.